Amlo lono akighini shikighi Alhou tsa hipau ni. Alhou ye Aghungu ke, eno pa mla nikemi ye Aghungu ka eno kuchou lono pa mla masai. Nongu phimpi pesü Alhou lau aküxü no mla keu ghoshi ghi khitsülo. Aghungu eno Khulakeu no pi ani, ighilo, khunono ighilo ipi keu sütsa chilu keno, tipaqo pelo ighi pelo. Khunono tsüghüthi ani keno ighilo. Khunono lunishi ani keno, aküxü kuzü kümsa ghoshi ghi ikhilulo. Alhou no kupu kimi chekemiqo. Ningu ni Lhou nethelo, ni kükümsü, ni mlo, ni küxü kümtsü akimithe sheno, pa mlani nolo. Tino pa pulo ke. No ye niye keu keno Alhou no ishi ningu kimiye kea. Ningu amlo kilono igheno, Alhou shikimthi tsüni nolo. Alhou lizülo, akimithe shiuni ke, ni xüni kümtsü shikimthe tsüpeni ke, ningu akighini shini, ningu aqo shi akighini sheno, ni xüni niu tomo chipo keu kümtsü Alhou lo piphe, Alhou lo shikimthe tsüno, Aghungu kimthe kusulu nolo akighini shini. Alhou she, Alhou she, Alhou she, hallelujah, keu akithe lo. Akimihu kümtsü oke, akeu akithe lo khaye. Nono ni kupu ni kimiye keu ye akümsa pa kichikhe kuke akeu shikimthe. O niu tomo chipo keu no chito ye ni kupu akeu ye ni keu toi ni kimiye keu akeu. O shikimthe, akeu shikimthe. O kupu ni tikimi aru thughono ni ola tsiki akeu na kini hotsake. Ningu no kusupu ki ghono kumoe. Ningu no tolu ki ghono kumoe. Ningu no kupulu ki ghono kumoe. Ikemu kupu ki tikimi aru kutsuni ola tsiki kuchono. Ningu no kami akeu kusupu na kila na rilpe. O ke rilpe no isina ke akeu hoshi ki tekilo. O ne thele rilpe ke akeu hoshi ki thake. O ni ya akeu so misla. Aki ni mi kihu. Ai ni mi kihu. Tomo keu chimo kihu ko ola akeu. Ni tsa pino kyo, ni le pheno kyo, ni kükümsü no kyo, ni kümla kümtha no kyo, o ki sina mi kümle mi chene. Akeu isina, ni no ni thale gane, o ni kimkhe kümtsü no ni khelva tsüno, ni utomo keu chimo keu kümtsü akeu no shikimthe tsüpeni. Akeu o tsala pipa ke, o ki sina o me, o no ni keu akimthe shi, a o no ni pa sa pike, akeu, no ni utomo chimo keu kümtsü khelva tsüno. Aghungu kimthe, ningu lo tsülo, ningu lo mla tsülo, eno ningu pütsa tsüno. Isina oshini kimthe ke lo ve keu lo, igheno iqa mo ve keu shina sai amyo. Ningu pilo no kime kuspo. Aghungu nethi, aghungu lo, aghungu kümsü ka khe tsüno. O tsa chilo no, ningu lo no ke, kükümgha mi lo no, peni ke. Aküpülo huktsü no kishaka tolo. Aghungu kimthe no ningu sa chushi peni ke, Jisü jelo no apülo la jumkhani. Amen. Ahushe. Shikimthi Deacon Ashes qhopela nighi akümlo pektsü pesüpeni aküpesani. Alhou she, Tulini, pini püzü ngo akhani kümtsü no, pulani na mshe künung shikela. Shihu, akha shito mo chusu ngo akhani hu. Exercise kutomo shima sa yending ne. Itina atulu. Akhoto sa. Alu timi qolo shi, tipo vetsüni shani. Ani ki hipau lo akhoto shi hipi. Ishi no hutu sisi. Aghungu kimthe tugha khani, shipu ningu atsa to. Bible lo shimzü. Kiu tsa pesü no alu timi qo, shikama sa kipu ani kena. Kümsü kutoju püzü, toqo pekti pesü ani. Hapta ye kini küthü tai athiu chekeu lo alu timi qo lono amta lo vezümo püzü kümtsü tsakütsale shiri aghungu kimthe ghili. Ningu kutomo no alu pula nikemu aghungu kimthe ghili tsakütsale thakemu kutomo api. Hami aghungu kimthe lo ghono ningu peitha püzü ningu lo mla cheni. Hami aghungu kimthe ghi khu kena. Tsakhi mthakeu aphe shiu, kime püzü, hihi ishino püzüsü, ighini keu tugha khani kini küthü, athiu chepike shiu toka kümtsü lo, aghungu kimthe ghili, topesü no küsa chanani kehu, igheno, kükümgha ighini peni kehu, akukumgha lo, utukhani. Akiniu shighi, hihi ochekeu hapta lo, Atsala 11 lono 16, ovekeu lo niu children pastor no, akukomlo bitve tsike toi VBS lo anani, class chanani shikehu. Ati amniqo, aitache tükhala ye tihi church compound tove süpeni keghenguno, apaza qo lo pithive tsüani. Akiniu shighi, pütütau azü kepu bo, azübo tipau pesü, ilaghi azü na inkimo ti akilaghi, azübo tipau pesü ighi süpeni keghenguno, niu children pastor no chi, akuko lo azü noqo apu noqo lo khinjuani. Atsala 23 tiye Saturday shiani. Hi apato shighi akukuhou lo kümlami, mlakha akimi, department jeli kümsü lo mlakha akimi qo lo azünata shighi. Opleno atsala hipau akukuhou shighi, ikivi pesü qhipa kümsü no, ningu ti ithi kutho kuhonani, tighenguno akukuhou lo kümlami qo ye, shikimthi atsala hipau, atsala 23, hipau shikimthi pesü qhipa tsaghi pingeno khinjuani. Tsala phikighi lo ye hipau khe ashekha lo, hi Kingdom Seekers, hipau kughi loghani kemu ti kitila, itaghi tuqe masa keu vecheo no saghi khilo, puve ani August date 3 lono 7, tihi ye Kingdom Seekers ningu no ampe, hi kini kuhoi mlava, yukha shalo no, yukha ketsana, ningu ye akughi bo no alo kemu shighi success shighi, ochene shiu, ishi, atsala 3 lono 7 saghi khi, hile ye ningu kodo shighi, akibo shive kemi ampe lo pungu no akhu, couple sponsor sü kuhoni kutuani, ipu tiye couple lo pungu likhi, lo pungu likhi sasü kuhonani ishikeu, kimepüzü ampe lo pungu no akhu, avelau likhi no kuhonani, ayi pungu thiu no kuhonani ke, ishikeu, kimepüzü kunomu no, Kingdom Seekers küpüghü hipau lo, süni shiani kena, kitheghi, couple lo pungu likhi keu lo pungu tove pa ti khavenani, ishikeu kimepüzü chi, aje tsütsüpeni keghono nongu khinjuani. Itiji avelo, lotem pave cheuno seminar, ahoho gholono seminar shiphani kuto akeu ye, Freedom from Addiction. Freedom from Addiction. Ikihi atsa keu shitsüni shi akeu ye akümgha shi, Nikukuhomi, Ili Linoka K Aomi. Live cheuno atsa keu shitsüni pu lino mla akeu ye, DTCC Consultant, National Tobacco Control Program, Nagaland. Ishi lihi lino mla ani püzü, lino atsa keu shino, alauto molono, niu timiqo khakhine kuto ani keu lo timiqo kodo shighi igheno, kükümgha igheno pini ke nongu kusai. Akitolo lo shikimthi ani, akira keu, Reverend Doctor Zakia Rachel, kono tempo. Imna lo ko lo ni kümtsü lo. Akai no ke kata kasi ani, ade ko lo akeu ye. Pithive masa kipu hame ke ono na, ningu ku hakam pele ko. Apo mlo shi pithive tsüni shi ani. Ningu, ovekeu ke, mkulo ko le, ike, akoto shi. Küpütsalu kiti hipau, pithive tsüni shi akeu ye küla puku. Ghenguno no küpütsalu, ike ningu ye puku pike. Küpütsalu ye, hula na akümsü sere na, akümsü sere ko puku pike küpütsalu, shilo shi küpütsalu. Ike. Küla puku shive to, koto asa ko ya, ike ma niku ki bo lo, ono. Mlai thake ku ma ye ta tile he, maintenance ko ya yo ningu ko. Ishi khatol keu no. Apo ki po eno company wa pe thank you ye. 2020. Asa ko ono 2005 tipau kütsaloi, khataloi. Ike, hile sound system, po ono AC, tena generator. Ikele bona class shingi la ni mo ti, like, ya no mo ka mo no ka generator ti sai, AC ti sai, ilki mo ye mo ta compound lo mta ma sa ke ku to mo be ko. Mla tree ta yo bona bona experience ku ni ko hata ku ne hata pa ni yo. Tipau kikala na ko kümtsü. Kala ne sha keu ko, ano abolon ko, ye asa hipau, pekse, pe pipu tsüpeni shikimthi ani hakta tipau ye khata keu tsügho, number tsügho lono hakta shipani pu. Kuno Aghomqo azüghi pighi va, akemu ishi uthola kelo no piveni shiani keu. Nighe keshe qo lo, assistant keshe qo lo kani ala de akho ikha leve kemsa, nongu no akho lo khasüsü kipu ba sa keni. Ya akho tashi pivetsü shiakeu ye. Azüghi tomo pighi va keu, akho tono chesa kela. Nono ojo ku hangela initial sa ga daga kono ishi o title this sema sim shi ga sim shi mo nono awo misha ghe ma ye aye misha ghe kola ga sim shi shin dono kanya la ki sim shi sema shi o da aye cho me hu shi gela de kiban ve o initial azu kumsu gela ti se chege kesa ga ti shi lo ena ko to na asa sim shi sim shi ani. M colon shivegala middle keu amolu kela timi thaghi. O number, o contact number shi lo keu ina ishi expense keu ya kalo ku thua. Ti chighi sa je hasa kela ti new keshe boya, si keshe boya, ka phone shi nge chui. Te ba sim sha bo kile kishi ke kishi ke bi ti kishi ke ta ono na. Kum tsi ba na ke kom sim shi. Hetsa na sis penge shi kim ta ni. Ku ta la kishi. Nongu kümtsü lo shikimthi lo akeu ye, apapau no, azu no, ni pano bazo shima polo pitsüpu. Vovekeu hapta la, ni pastor dogro intosha kikini ho shikela, apapau no ko no, ku patsini shikela, envelope lo sa na, patsüpu lo ipi. Kekiti kilo kilo ano no, vovekeu lo akhe lo no, apo kono pa envelope kümtsa ike, ningu kono ishi, po 50 paisa kela, lakh küthü, hazar chighi toku akhe di, ake po kese ni pastor school ke, ningu kümtsü shikimthi ke, itikla lo. Akimchi kümla gho pisüsüni, apun sala to keu ghenguno shikimthi kümla gho Middle Colony. NET exam sa keu ghenguno akighini la juani Middle Colony, yeghi kulu keu ghenguno süksho la juani Middle Colony. Ningu kümtsü shikimthi ningu ala puthugho na kümgha kütsü lepini. Kütsü lepini. Akhomqo ishi iküno kishi agholo kila pakta shi kuhani kea kipe aghili. Ikemu ningu ye ishi Alhou tsa agholo taghi shi kutomo ankeu, ado kupukuno shi atsa piu tsüni shi ghenguno ishi ado kila aküghülo lono peithave ankeu, nongpela no ghi peitha tsüpeni shiani. Itehi ye ningu new pastor katono pithive keu toi, ishi no tupu aghungu kimthe tugha khani shiani, kihu atsa piu Reverend Doctor Z K Rochil Akhio Akchiu, pano pini shiakeu, aghungu kimthe ye keu kea, Who is Holy Spirit? Doctrine of Holy Spirit, polo pitsüni shiani, ado kupukuno shi new Reverend sani. Aghungu kimthe sümgho le keu ye chighi toku lukho pungu kidi, Skhallo SDA ko ha kena aghungu kimthe. Ko pepe so chekemu, alam kono hiye than kumla pe yakhikena tsalo ko, answer si shive. Tishimo, Aghungu kümla itaghi iqhü peghi püzü, chütoku lho tsüni tsolo no, züni motolo, hukte peghi. Tishena, ashe sha she she. Simi kümtsü lo, Aghungu Kimthe ghili hipau. Ithi sü oi. Ke Sümi no, Aghungu Kimthe ghili tighi ambe lho püzü shani. Lho tsüni tsolo no thupüzü. Ike, Aghungu Kimthe ghili timi ghola mla püzü, shikivishi, tüghami haphe. Akimami dolo ghi ayo tüghüla, alo thela na, mna mayo tüghü kümtsü, ithulu kile püzü, akimi piphena, kisne phe akimi shi tüghü shiva. Ite ake shiva keu, khai va ketono, khüthe tüghüla, mzama di golono, alo lo shi timi ghola mlai. Ini thikeu ye, ina Bihar la, Hudson ta kela, OM la, alo kuna sha kela, Samastipur lo ngwa kela, aphila niqomi, asna alomopu niqomi kümtsü phila, khamshimu kumu ye ba khai khai ka chekbo chekbo shi pere, yunga tsala kinta alo kuna shima no mo beke. Ikine Bihar la na zemdo le ipeghe. Ifo kile kele ye, ifo no sin sibi ipe be püzü, ible shipe. Kyomo la Bihar lo ngwa kela, kwana sheshima shipena. Ele khamshimu kumopu niqomi kümtsü, apila khe pa khe khe kele püzü, choki bo sheni ngo, atsale kin, kila ha chele ni ngo alo kuna shima no ngo bena shi. Kele ifo no, alo she, ipkhuto, sürü, pas aken dol püzü, baba nguni nukike, le akupila, khamshimu kumoi, le khe pa khe khe na no ba shike, alo yom la ni na kuni shipile püzü. Zine mutu no Bihar le na Samastipur lo. Niqomi apile chi berba yo apkhuto ne tukini, aghungu ne. Ya Aghungu Kimthe ye, Sümoghola mla keu ampe lhaptu zogho shani. Ningu hipa khila Aghungu Kimthe ghili pini akeu ye, ningu mtha ke ghono, ningu akiti shi pini akeu, ningu shelto shi pini akeu, kemu khuana, Aghungu Kimthe ye ithi ankemu, inthu phui züzü, pu Aghungu Kimthe phumo naga sa ke ghono no, ningu alo hemqo ye, nipte apa ke pini shani. Ringu tagha khani, Pastor Grace ne nani, Pastor katono pini, Pastor ni pini nani. Shekla kene ne hini ngomo nani, tikeri baptiza ko lo ipa ni la uvenani, ikemo, nkam tse tiki bakla na, pikti besa, Aghungu Kimthe, keda pul ben yono ni ma, alo tsa po ne shani. Alo tsa, Aghungu Kimthe pini sha kemi ni di. Ena nongu inya kepo, atsa achithu ngu no la khapono, alo tsa ino lo. Ika toko uno, apu khella, Jehova khella, alo ye ni ghenguno ke, ipu timi ono pike. Pashela, anu Yesu Kristo, ighikela, alo ye ni ghola ni ke. Ikemu Pentecost tsala nana, Aghungu Kimthe khelo kha khetsükela, tituye, alo ye ilolo ani, kithai kecho. Ikeu ishi, ningu alo ye ilolo ani, kithai kama sa kithai keu. Kutu dega alo sa, ne shani, against many. Oni bujisa, aki kholono shikimthe. Simiu tekha dini tuleni khatapzü. Ningu atsini ghi shighi, angka ghi shighi, ghakhani, ochini pilirighi ani. Ikemu, ningu hungu, ghuma aka sakeu, none ningu khüzümu kesha. Ishino hutsü, ghakhani pitila, ningu, akhemqo, Aghungu Kimthe ghili, piyushu anya shani. Ningu pelena, Aghungu Kimthe inlo la ani pi itipi pipelo. Inya kemu qo pelena Aghungu Kimthe inlo la ani pi itipi zü kotsa chilpelo. Tishena, ni kuho kidapthu, kümtsü ghungu khülo kama keu shilpeni. Sina ino tsa pini ke, Aghungu Kimthe ku ja ku tsa pini ke, ikphutlo ne, ipilena kotsa pilpeni ma pi. Jisü jena ka kumto khulve ani. Amen. Kuchou esülkela asa amqo kini tlai. Ike amqo atughuno kuchou esi aghaulo Alhou ngu ishi. Kuchou esi atughuno Aghungu Kimthe ishi. Alhou ngu shiaghina, Aghungu Kimthe shiaghina kela ketono kini kumai. Kemu aghau khela Alhou ngu, Alhou ngu, Alhou ngu. Tighono kuchou esi atughulo Aghungu Kimthe, Aghungu Kimthe ishi. Ike pamlo lo khapu. Kotsa impeni shiani. Bothubo, ake lakhi, azo lakhi kini shipüsü shiani. Abothu lono Alhou no atsütsü ngo ayeghi lhoi. Ike ayeghi ye küghü kügha le, eno kueghi küghü kühai. Eno aküzü no kuthoküzü nape ai. Ipüzü Alhou pungu no azü shou vape ai. Alhou dana piu ye Alhou pungu no vape ai. Aghungu kimthe momu Alhou pungu. Just akhau tui khilana ishi pulani ke. Alhou pungu no vape ai. Tipe. Botuko akela ki ajo lakhi kini. Botuko tsügho küthüla Alhou pungu ke diu botuko tsügho küthüla che bani. Job ake shikthü ajo bidila Job no shipe Alhou pungu no ilho ke. Job no mtsümishei tikecho Alhou pungu no ilho ke. Ipu pana tikecho. Yungkümtsü Alhou pungu no nilho ipi. Ithema sani. Isaiah 42 ajo lakhi la ina ighungu paloro siva tsai. Isaiah 42 ajo lakhi la ina ighungu paloro siva tsai. Isaiah 48 ajo 16 lo hile shipe. Alhou pungu no ipu ke. Alhou pungu no ipu ke. Isaiah 48 ajo 16 lo. Isaiah 61 ajo 1 la. Alhou pungu no isho ani atsa kilu kütsüpeni ke ono. Alhou pungu no isho ani atsa kilu kütsüpeni ke ono. Ezekiel 3 ajo 12 la Ezekiel ni shipe Alhou pungu no ikha kheke, ipe kheke, imto kheke. Ezekiel ni, Ezekiel tungkup no Alhou pungu no ishkumto ikha khe. Ishtipe. Ezekiel 36 ajo 27 la ishipe. Ina ighungu palolo sütsai. Ina ighungu palolo sütsai. Aghungu kimthe ku ga iba inju. Tono Bible akiye ena ajo toko shi yo ma saba ke ono no. Toma ga inju no no. Anga tilo kemo. Nongu ijibo ena kiye ba ga ye ilo pa ro sa mo ke bi nongu kunjuani. Daniel ake 5 ajo 12 la. Daniel ake 5 ajo 12 la. Ishi bani we. Timi no shirchema keu shikulupu, alo kütsü asama kikulupu, ahole tsa kighithi, ena tukhou thime kighithi kikulupu anike. Kiye akau no Daniel lu timi no shimla keu, agho pastor keu, akeu ithi keu ono no kupui ke cho, peche keu ono cho. Ye pa ye pastor keu ghuma inke, asama pikulupu, vetha kulupu, pili kulupu, kümsa pa inke, pana kuma kuno, aduhu pa ithi kya. Pakuma sake, ipi akau no ishi ke cho. Ezekiel ake 11 ajo 19 lo. Ina amlo the otsini, omlo kümka süvetsini. Alhou tene pe, ina amlo the otsini, omlo kümka ina süvetsini. Ningu ka ki, ningu kümtsü amlo kümka na. Amlo ye kemu kemu sha bile. Kemu ai, kemu shi sum na kemu amlo kümka. On puna kila, poghola mtha pa, omlo kümka. Okim no hospital la ma pa, omlo kümka. Apna zana no ka gus ma pa, omlo kümka. Amlo ye kemu, amlo kümka, akuma shi shi mutula. Ike. Hile alo tene pa ne. Ina amlo the. Osi ena amlo loksa ina suwe tingya. Alo tana mission ko bla. Joel ake 2 ajo 29 lo. Ina ighungu pesü kitin to timlau tsini. Ina ighungu pesü kitin to timlau tsini. Kya tse ko ye. Amutul mege 2 ajo 16 lo. Pentecost la aghungu kimthe na. Timqo shokümtsü amli thena pike. Timqo na pike shomza na kwa. Ipela Peter no mo, ye Joel tungku no pepa yeno kwa, aghungu kimthe le pus ne benyu kwa, tushu pan dono, ningo shomza mo ye, ai to ko hange, ipi Peter no tibe. Akikihi ajo 16, akikihi 16, ajo 16 lo, Alhou no masüle shipe. Yu küsü mlho tsüni kishelo. Kiu kuzümi phu takimi lhotsümi kishelo. Eno ajo 17 la ishi pe. Ino ikigheno, Alhou no pai. Ino ikigheno, aghungu panongu tsüni o tsüketoi. Alhou no mosevila phu takimi lhotsümi kishelo. Ipu pa mpina ikigheni, eno pana aghungu tsüketoi, akha tsüketoi, timi tipaqo tsüni ishi. Lehi, Alhou no kinimtsü, panongu lhotsümi gholo, eno Mose gholo, lehi mlake. Ikela panongu kümtsü tungku kumtoi, phithire kecho. Ado hanye ti phisa hanye ti shimla. Panongu phithire ke. Ikela ajo 27 la, timi Eldad ngo Medad pakma ye. Kütami ye Absalom no, ishi tungku pütsa pe apüzü uve. Ikemu timi kini Eldad ngo Medad pakma ye Absalom no umo veke. Aghungu kimthe no pakma sho iripüzü, ta Alhou no pakma sho kukela, tungku pütsa kake. Ikela timi qo no hikuma sevila, ye hikuma ye Absalom no. Atsa, pi au bana shi, tungku mgho no bai do pakma pi au bana. Ikela ajo 28 la, Joshua no ikela temi keu la, mosevila, Eldad ngo Medad kuma, la khavelo, ipe, ikela ajo 29 lo, Mose no shipe. Yeni ne, Alhou no, Alhou no, timi kümtsü pele ni shi pui chan tono. Cho, la khavele kecho. Joshua ikela lo, mo kem sham la. Bible better ban lo temi keu la, ispanchi. Mose no kini, ni kümtsü pele no, aghungu no ishi peni shi antono, tungku pütsa peni shi antono, iptipe. Alhou no, mzamagha ni kuno no, tishi akümna shi, Alhou no akümna shi. Khatami küthü, jigla, Alhou no, Othniel shui kughe. Mesopotamia mqo no, Israel mqo mithi, khimekhi, happy di bishi. Ipi Israel mqo msa kubo shi. Mesopotamia mqo, zla, iche me. Ano na lo bilo khoi, ni mkhi lo ni mem gusha, ipi khoi. Le na lo. Timlaki, Othniel gui bo. Jukhul püzü, Alhou no pa shu koi, eno Othniel no, Mesopotamia mqo, sasa aghüshi püzü panongu khe khe püzü te, pana, Israel mqo kau ambe lhoti, Israel mqo kau shi, eno Alhou no shi, Alhou tse kholo no, ka che. Khatami, ake tsügho, ajo lakhi la, hile shi bani. Israel mqo Midian mqo lo ambe tsü ngo ve, ono no Alhou mthabe kita. Ampe tsüni, Midian mqo lo ngo ve. Panongu ime kela ono, Alhou, ni kime tsü makesha. Ni kha thei keu no ye timi shi tsü makesha pe. Panongu no Alhou vile ini kwe. Ikela. Israel mqo no, ni pele no Midian sasü aghüshi pe kepu, akan tsü makesha pe, Alhou vile ini kwe. Ikela, ajo 15 lo, kungum no, Gideon vile shi pe. Alhou no shani, o pele no Israel mqo Gideon, Khatami, ake 11, ajo 29 lo, Alhou no, timlaki Jephthah, Gideon shuikuwe. Jephthah ye, pa tizim kono, Jehu mo ke. Kuramu, pa ye anu Jehu mo. Upa mna, mna mghale kutu hanna ke so, Jephthah. Yo amna kono baro na anu Jehu shi ko, Jephthah ye. Tha tha ke so. Ike pa ye, pamlo shi mo so, pamlo ko lo ko, a to mo. Ike mo, a ko mne zen ko, ala ke kha pung khi do le ye. Mo jo nyem ka ha ji ke na, pamlo ko na, ye, mo ke lo ko, no, no. A ko to shi mo ke sa. Ye, no, ma tha ya ka le so, ti shi nge sa. Ye, ka ti mo ke lo, bi ke lo. Ti thu, Alhou nguno Jephthah, sho ko ye. Ena pana, amunum ko, she, e khe khe. Jephthah na, Alhou vilo shipe, nono amunu pesü iwu lo süzü aye. Ina ikile do kelo kukuma ithulu do, pesü kumnai ke. Alhou no Jephthah kupu tsüzü, amunu mqo ekhekhe. Tipaqala kümtsü msapüzü, Israel mqo msapü pikhekhe. Ike, Jephthah no agdol püzü akile je kelo ye. Akümgha kumoshi. Pa yanga na hakachi. Akümgha kumoshi anga jipano alo kivishi ilesü. Pasa su kelo. No imlo kupe tsana ni. Imlo kupe tsana. Ini Alhou vilo, amunu mghapi isa pa ye. Ini do kelo, ina shol tuku otsine panke. Ninga no imlo kupe na kelo, anga jipano. Ipu amlo kutna kilo, akhlaga duslo, ipu no sampan ko, olo khaitul velo. Akhlaki tuveke, Jephthah no angeko, hekhpesa Alhou mla veke. Tina khavi kine Bible ne, tina to tina khavi. Pagli pyu khani kimne ti kone shikai. Alhou nguno Jephthah, olo mo vekela. Ina, obene ne ikuna, amunu mthekul bena pa ye, ine do kela kukuma ina, sholku be soko tine kela. Akuma shangala, kipere chike. Tina aplau de zu, hekhpes Alhou mla ma sa. Kem tina ato tina shaka. Hekhpes Alhou mla ki tina ato tina shaka ine. Hile hi, Khatan chikipti azo tsolo, Alhou nguno Samson shui kue, ike hubana, masa mapüzü, abong shu slaveke. Ike muni muna Samson no lechani. Alhou nguno pa gholo mo kike, Alhou nguno pa shuku kike, masa mana Philistine mkho, mana pana kha gholo tula, abong shu sla kishe. Keu kughono pana asala kau, asala khamu to gholo luvekena. Gaza la Delila, kütkhailu satsü. Pakom na maga khuvekena, Alhou nguno pa khileke. Philistine mkhono pa khasho, ane tiu kuphuvetona, pitivekeso. Atatono ki mungen pa chhade pujokne sham. Ikemo, Alhou nguno pa shikagul vekela abong shu, baha sla vekemo, Alhou nguno pa khivena uveki tuye, Philistine mkhono pa khape, gheme khana pa chhileke. Hile hi, ithulu akeu ye, Samuel atu, akeu 10 azo 10 la, akau Samuel no kivena vekela, Alhou nguno pa shikagul vepüzü. Pakhe tungkup mkho toi, tungkup tsakhi vekücho. Samuel akiniu, akeu 6 ajo 25. David no, Alhou yezabo, arpüdo yezabo ipu. Akhamqo no hakol veke. Ikemu, itaghi, aghüshi ipu, panongu no hakol veke. Ike, David no po timiqo sasü alo kivishi Alhou yezabo, po khapsü ilhesü oche. Alo kivishi ilhesü oche kele ye, Saul no nga Michal, David ni buna, ala shere ni bispo, te jami shiba, sheklu, tati musla, ishi le shenya. Ikele ye, David no pi, ini na sheklu ta kumana kim, Alhou yezabo. Tipau ningu ye taghi, pukhashi level yono, Alhou shikumi thani kono. Ike Michal, David junu khike. Michal ye, shoko shibe, timi khüta habe. Samuel akina ke so, ajo mkina no kuthula ne. Jun ke akimi junu khike, akishe bulu shani ke. Akimi a, unguna na lo kichekela ye. Tengano no shoko shibe. Leshe lo kungla ki, ajo shi khatla, David ne shibe. O ngui lo no sube tsikelo. David dem zimkhe, zimshan ki. Alo, ung palo na ne pa zimshan ki. Tene. O ngui lo no sube tsikelo. O ngui lo sube ne kumu kuma ke. Pana lo khan. Alo, ung ka jono, pana kium la la ke. David ithitoi ke. Ningu je David, o ngu itsilo, eno ila no sube tsikelo pi ningu mchumunu masai. Zakinu age shikipti, ajo tokula, Mose na Joshua ona agen sise. Ne, zakinu age shikipti ajo tokula. Mose na Joshua ona agen sise. Ikeu alo ngu na Joshua shui kuhe. Kichimi kighini, Abdala kighini kükümgha. Tingwa, timi shaya takemo nisimqo ye, kichimi kihumo. Simqo ye, ataba bora tina, ki purpura ki chitu. kimle. Masa na, Joshua na, aghungu inkhu kele ila. Aghungu pasho kala ni. Apaza, abzali abuji sümtsana. Asa abza kükümgha, kichimi kümgha luma. Sime, ye ipana awo tabane to gili pyaje to. Kagha tsi tu cheke cho. Himi she chamuna cho. Kemu, Mosa kichimi na che. Pu Joshua na ghoni ipana to them no. Ike, Alhou nguno pasho kore. Abzali abuji kümgha, Alhou them kümgha lo. Joshua na Mosa kini kete. Kükami doba kino age kini ajo lakhi jo kila. Alhou nguno Elijah sasü atsüle kule. Elijah ya ami tungkup ke. Pana zapela ami ke bu piti piti ke cho. Tungkup, olo pa ya ami tungkup ke cho. Jeremiah na akha tungkupu, palo ko tu Israel mkhine ona khai. Ke Jeremiah ka bese tungkupu akha khau. Ene Elijah ka bese ami tungkupu. Palo ko tu achikba akunda kuma ke ami na mla mla kine. Ike Alhou nguno pasasü atsüle ikube. Kam ko kina ke kina ajo la kina jo kila. Izene ke gulage shelaki ajo kutla arzo no. Pa hung pesü lo chem laki Bazalel kutse. Bazalel la Bible la arto sun chemo. Ike mu the izene ke gul laki kunani. Ike Alhou ki tabernacle athina shikut po Alhou ki tipo shingya wono no Alhou no Bazalel choke. Ike, alo no Mosa la, no ye, Israel mqo la pilo, Bazalel shulba ke, pa bela na, ati kishi benge, ino shulba ke pilo ke. Ike alo no, Israel mqo la, Bazalel, urno bu Bazalel bela na, ati kishi benge, alo shulba ke. Pa ye, awu, o pa lo ani, pa ye, awu to, mu ke, ke. Pe tha tido, sunam na tido, ma, ai ke, kumtum na tido, asum na, kumtum pa ye shi ke. Pu Bazalel ye, aghokto mo pele ke. Tum pa ye ashiza ga to. Pa ye aghung kheza, akul kheza, o ga to. Ike hu alhou na pa pena na. Pa shi shi pe ke. Izene pe gulu, agel hokdi, aza shi ni pla, Bazalel na, Alhou ki shi ke polo, Alhou nguno am toi, gungsi toi, sa sa wa ti mo ke. Igala ajo shi kuno, Mosa ye, Bazalel na shiku, Alhou shi pali ilum la. Alhou nguno sa ko sa ko, am de bu kan su de bu. Bazalel na shiku lo, shiku do le ye. Mosa ke ilum la. Ya ko do le mu khite kem ko. Khite ban bu, wa nu a gu ri ba ko ro kem ko. Mosa ke Bazalel na shiku lo ilum la ke a ki ko lo. Ni ru ko ngale ilum la shi la. Khite kemqo, aghungu apeche keqo, aküpü palo kai keqo. Mosa nene ilumla kene, Bazalel la kumu kumo kemi. Na kimi kene, ikemu pana Alhou ghungu pighi ke. Alhou ghungu pighi mzo, Alhou na agho kumzo pa zu pa pipin mo ke, akul khanza palo lo pa ke. Pa ya ghungu ne kono agho lo shi, zo Alhou ghungu ke cho. Ikeu, pa uno shi khikeu lo, Alhou ghungu no, kumbusu toye, amtulu sa, sa, kumo ke. Mosa ke ilumla ke. Ne zapu yegho lo aji. Ye Mosa toi, Bazalel kini ilum, Bazalel shikulu ilumla kini toi, ni kunga lo ilumla kini apla bile kum sa. Kizima jini mko, ni hibo, ni no khepuni. Alo ye ni kamuno, alo ye ni kola ni, alo ye ilo la. Ata te khapuni, ta khan di, to ne shanje. Bazalel no. Ajo aje kaha kimi ikemu Alhou ghungu pighi ko, Alhou ghungu tipani shiko ujo, Alhou no shipsa mo, Alhou shipsa mo, shiplo mo, panam la jolo, Alhou ghungu no shipsa. Mosa Alhou ghungu ke la jolo. Ikemu, ita Mosa manu kimi na la. Mosa kimi, ni botolo ni tiki Alhou no pa kuma shiko ba nyuko, Bible na kanyina. Kanan la pulo mo kuli ke dono. Alhou no. Mosa la Israel kona azu kaha ko mu chomuni kona kila tsamde. Ya lo na. Mosa no atu putsa chu. Ipi. Ikela Mosa ke aji khugina. Alhou no atu putsa le pula aksi ki atu kha kina ga kishi. Israel kula hekip de mo ko kishi. Ike atu lo ga shi azde ga ge yo ke so. Ike ma lo. Aro no ke atu ko fushi ma ke Israel. Asha khele lo lo ke mo. Khani kama Joshua kama kiplo. Ikehu, Mosa na ye Canaan na pulo mo, pani kighi lo pa kumo ye Aaron shikhoba, Bible lo mzim shani. Aaron kighi lo Israel mqo no ulo shighi mlo khapani. Kya kizima dinimi. Mosa na Bible na shikeu pila, aki tipau de yulu na keu te, pa ta ta kemo, pa kumo ye Aaron shikhoba na shi, kemu kumo ye Aaron shikhoba mo na. Sakhe kümsüpüzü alo tsepo, ningu inima sane. Hile hi, kuchou yesü la, kuchou yesü akeu lo, Alhou ngu, Alhou ngu, ipchekeu hu, akau lono phikeu hu, akeu lo, aghungu kimthe, aghungu kimthe, pisü wani ne. BC bidla na, Ampeu si, irika cho, munga cho. Pudana AD la BC sa AD ampe, khadoni kena, muku ni shani wati. Ike iye, ningu aghungu kimthe tikheni ke Alhou ye ilolo ani pi tikheni yu, aghungu kimthe, aghungu kimthe ko tikheni shani. Luka tsa kibe kela ja lo shi bunglo, bungum na, ishi pe meri bla, aghungu kimthe ola nani. Mesa bung do na aghungu kimthe ola nani. Ipo shipwe. Shipwe lo Mesa hu, libe chono, hiba kala isi. Marka tsa kibe kela ja lo shi kela. Ampeu Jisü na Jordan ghoküla no baptist silvekela. Johan na baptist silvekela. Jordan ghoküla baptist silvekela. Aghungu kimthe na mekhedu due pa khulu kure. Jordan 6 ajo 61 la. Aghungu kimthe na aküxü ningu tsüchene. Aghungu kimthe na aküxü ningu tsüchene, ningu tsüchene. Matha 3 ajo 11 la Johan na shipe. Ina azü no baptist nongu tsüni. Ikemu timi lakhi ithi chekeu pe aghungu lono baptist nongu tsüna ngene. Kibe. Luka 12 ajo 12 la Ampeu Jisü na pi. Luka 12 ajo 12 la aghungu kimthe na nongu shika nani. Tsa tipa mqo na tsa pa keu ta, aghungu kimthe na pa keu ta keu. Tsa tipa mi ala, khe sa te pa na la, kuna kela, ai, jo ne, kema aghungu kimthe na kemela. Timlo, timlo tsakau veni, aghungu kimthe na tsa pena pena, timna kau veni. Niu juni khashe ne vile tipe. Ore mun lo shil. Nona tsa pile timna ka, yo tsa pile. Tipo shil mana kapta mi shil ambe sho. Aghungu kimthe na pena ba timna khan kina. Kima tsa tipa shi tsu, khesa da na nimla. Aghungu kimthe na, mi je mana ba, shika mana ba la. Wa, ke. Ampeu Jisü na pe, aghungu kimthe na nongu shika nani. Jona 7 ajo 39 lo. Khunono isi Alhou pi pululu vekena mane aghungu kimthe ithulu nani. Isi Alhou pi vethalu vekemi aghungu kimthe panalo ighi nani. Jona 14 ajo 16 lo. Lehi, Alhou tsa na ishi pe. Nongu kuphun keu nongu ighi nani, ena lo kudi pano nongu ono nani. Nongu kuphu ni keu, aghungu kimthe ye, ni kuphu, ni khatha, ni shikumto ni keu, eno ni lakhi shi keu. Jona 14 ajo 26 lo, Ampeu Jisü na pi, ipuno aghungu kimthe nongu tsüpu nani. So, ipuno aghungu kimthe nongu tsüpu nani. Eno, kushiveni shi ani la aghungu kimthe nongu ghove pu nani. Ipuno aghungu kimthe nongu tsüpu nani, eno kushiveni shi ani la aghungu kimthe nongu ghove pu nani. Ninguno, timna asamo kumo pa ye, asamo no kumo pulinga tuve. Aghungu zapa, aghungu tsana ku, anga gha kije kala ipa nyimle. Alo dole bane shi, Ampeu Jisü na bane shi, ipuno aghungu kimthe nongu tsüpu nani pa aghungu kimthe kushiveni shi ani la nongu shika nani ke. Hamna, tsa kumo vechono, hamna, kung hatsi vechono, hamna, aghungu tsa piphe kul vechono. Ajo no tishi, ningu shika nani ne. Jona 14 ajo 7 la, Ampeu Jisü na pi, ino uveni, ikemu akuphu no nongu ghole nani. Jona 4 ajo 22 la, Ampeu Jisü na pi na, aghungu kimthe ikhi lo. Khughira na pi, Ampeu Jisü na pi na, aghungu kimthe ikhi lo. Ningu aghungu kimthe ikhi lo ikhi lo ma, ikhi lo peta phevana. Aghungu Kimthe no atsa shi, ningu lolo aghi pa ye. Aloksa kümla shi nguno atimi kholu vechena, kimpe ve kihu. Tikhetini shu vani thono, amado amado shu vani thono. Kima Aghungu Kimthe no nilo aghi ye. Alhou msa shelo ani thono. Zona züve kemku, azumku kunglo. Ampeu sü khole thoma pia khole mkona lo kila thoma na. Nene yona pa za kula tsüsü ma kila nene, ne pulma. Thoma ye sü khole kimla, pa Aghungu Kimthe ilo la ntu. Kana kito. Alo ino kola ne pa ki kita ne thono. Palo la kyo pa ita ma. Pira ma. Ne pa za kula tsüsü ma kila ne pulma. Ikele ye, ampeu sü na. Pabla, azumku tila. Ampeu sü na pabla bana she. Isa kulo tsüsü lo. Ila azumku ta ila thomana impeu ilo. Isina tu pa takra tena. Pa tsübe she pa tsübe. Impeu ilo. Atokala ku ga mo pa. Ina pa za kila, pa tsübe la, pa pa ulo. Aishino khupekeu pano ino, tsüsü mo kena, ipen, te kuda mo to kya. Aghungu Kimthe khan kena wa pi ye. Ikemu, kughona sene, isa kulo tsüsü lo, ipena, impeu ilo, pa tsüke pa tsübe she. Isi gholo mla chepsü. Inu le, khitiba la thapitiba. Akwa ipa la atsukumushwa la thapitiba. Dikoni sha ka khaba. Ikemu la, no dikoni shike sha, chairman shike sha, pastor shike sha. Na akighi la kato shike sha, bi kama she. Impeu ilo, pi sikita alpula, jaru kutandrowa. Ina lo ke jan lo pla ja lo sie, ya ru su na lo pla ki, ka ba ki okmi khne ba mo shi. Impeu ilo, ipi ntu tu, pakata lo le ben tono. Ikela thoma ye. Amlok to sha kem kono pana lo sikita lo kena. Tivelo khabele khre simono shwen. Pa Europe lo ne se pi India lo. Thokung kini e dani kela le kana ako to ma shi ke. Hindu mo kono pakchim chebe che. Ikemu pa ye, tivelo khabelo, Aghungu Kimthe no, palolo abe ke ke, pa shi pa nga palo kum kum khan. Paksu, ata kibi ono, paksu be tsile ke. Tino pakchim chebe ke, kublum kono, pa shi ma pio, Madras la, Tambaram Airport vila, ayek la na hotan le, Saint Thomas na do ipi. Pakmo khobu shena kublum kono akin sha. Kona Aghungu Kimthe kulu ba kena. Aghungu Kimthe alo lo ba kena. Athuma musamano khnai. Alo tumko. Thoma ye. Impeu ilo. Ipeketu idiom. Tivelo kholo idiom. Akumla. Teni India na na sa kikona. Pana pu tsapta ne ku ta ke. Puchana. Pana India na Christian bo kha kuto. Atso atu ya thoma ke to. Zona sa kibu, ake lakhi, azo lakhi na Christian shikela, ena hu abotolo na atsa ai, atsa hu azo ghola ai, ena atsa hu azo ke. Apu ano Aghungu Kimthe lakhi, kina hu abotolo na ai. Azo kini la, paye abotolo no azo gholo ai, azo kilo, thoka kümtsü, pa vecheo no mla pani, pa suma kelo kumla pama. Alhou ghungu eno Aghungu Kimthe, apu ano Aghungu Kimthe, lakhi kesho, kitabu kesho. Ina aho abotolo na yu, pa suma kelo kumla be pama kibe. Matha tsa kilu, akiye 12, Mathi 12, ajo 12 shebani, ambu sine shibuwe. Khwana no ni timi no shou, kela pimpani pimu, ti phebe tsini, ti phebe tsinani. Ikemu, khuna Aghungu Kimthe shou, kiwala, pimi kiu, ithina, ko Aghungu Kimthe shou, kiwala, pini keno, ite hina, ito namu, phebe tsinani. Aghungu Kimthe thakeu ye Ampeu sa Ampeu na baghi, itha pa kam pa de, no ku khadan. Kima Aghungu Kimthe thakeu ye, ite hina, ito nama, akun khitmo ye, Ampeu sa Ampeu ni. Atkisma dilin. Atsa hi pa ye. Khukli ni tsuti. Imlo start na ki so. Chutuku lo tsin so, lo tsin tsin lo kila. Zeng to he yo khite. Ke ifo. Ivo no kono khuteke, he mem ja to ari paza, in khsi no ko, o education bi joto. He bo kono ta, mkhomza zem to Aghungu Kimthe, kumna ima ke chon. Ikhine kum su jo gine, pana kone. Zümtule bere pa ka ghungu de. Ibile, taghan sa. Hiye, pu ghungu de hiye taghan ke, taghan kumna ke. Ola kima, aya kha pu theology kum pu kutsa ta ke. Nang no pu thik, he taghan kumna. Ka imu sa ke pa nang, pi o je ba ina ka tup shi ke. Ka pa nang, ikala ai kum sing ya ke kono, amno ri pi ke. Ina mi church mo jule. Aghungu Kimthe kümla khite ko thaya ko. Ini khini mo, ini fo mo, ini choko to, ini para to. Ina akile to kumna ke khite ke mo. He than ke. Ike mene hotsin da kela Bihar la, oil la, alo ta ta kela, akhiti. Te alo ta kela. Atagla ye Hindu mo na, ningu no, upse, bazar khala alo ta bena ba, he khne bena ba, msa ke. Kima khala ki shi, msa mo be, he kheta. Ipu inami kosa sinu. Akin jishu. Zumana kachi ini kutu to to. Akhala kain hu yo mo to cho. Kuna akin no ko ka. Ipche ke cho. Ikema Bihar dana. Akin shi kaju tena ne shi ka cho. Ipi lano. Ya. Amlok chuna lo len ko ba kana ne bi iti ke cho. Ikela, ni be kümsü, ka, kain kube, tene tu hotsin dokun na ti, ite chike chike, ke tu hat lo mani, temna khutoma yom kanya, uba ka kila khak ne na lin ku, kain kain. Ene kümsü ne, ne tu da, ne khit tu da ka shani, ne ka hukum ta, an ka shani. Pu chipsü, hota jela. April la agna dolo khütü ho shikecho. Kete ne ke, ke Serampore la ke ti ke pisa sang to mo no agna dolo ikwe. Ipshoki na khütü ke to ba ke ipshoki lo muju. Ikele agna dolo na April mu ko bono ne akhne khütü. Ai ke dola ke shoni ashtibe. Ina lo tu to la akwa ko chochi. Hakum la. Lani na, akhu shep shep do, ina kim khadi no kolan, ipshoki, ikim khitlo, ina osun ko thachike. Lani na, ne khitlo. Lota ke April mu kupu ne tu. Imo khitlo ke na, hotsin da jana na, ai ko ke na ki changa chana. Kimi ne khitlo ka ni no. Lota ke April mu kupu no, ne khitlo. Ikela, ina hini hi, ambu isina, ithata kama tane. Ikema, Aghungu Kimthe thakeu ye, teheni, itoma khizmo ipi, ambu isina, matha thakeu. Lai pa ki wei, ake chhaki na jo shagin la, ine ba bila ki ye. Lhotsin tsogotsin la, mtha keke, mjoju mo keke, Aghungu Kimthe kumla ho, ifono ko ino ko lo mpekhi. Ikala kile nongu ku chanya kekeu la. Na Aghungu Kimthe thapa keu, alho ikmi khitsepi, ne tsongona kino khatmi shimoni. Kai ne lo khitol keke, ne kain ku keke, achi chanya chanya. Ikemo, khadile kine chighi tokulo, ina athak mo business pa Hyderabad la kela. Imo hamshin arkha, zamtol Olympics lu kha pa keu, inna kuke. Kimno, ela ishi kistapule. Ingo, akin ko ko ningo, onin pa shi ke kingo akin dol kele ya. Na Aghungu Kimthe thapa ne ben na. Ikele ne. Ina do kuna ka do shi shi ba. Ni kutsi che. Pitli ne ku thake kan kya. Pino lo hukum so kela ya. Lo tun zo tin ko la kila. Tan kum na pa kyo ne ton alho. Ikmi khizü mi kuma mo. La pa kha mo. Pa kum si jon ke. Lo tun zo tin ko la kila na Aghungu Kimthe thapa ki. Ke pa ko ne ko to sha lo le mo. Ike tene. Ko ne ne ji. Iksa za ala na. Ene ne ji za lo le. Akin ko to. Alho. Nje ju mo to le. Tichilo bina tha ba ikmi khizü. Tegona lo ikimi aphi khu kha wa we. Atkezi ma jele mi. Obe kyo kula kila Aghungu Kimthe thapa na sakela. Church ma sane. Ina bu shugo ta kai. Rozin zo sini kula kina Aghungu Kimthe ye. Taga me baba yo hu. Kadre kina chile to kula na. Aghungu Kimthe thapa ne ben na. Ipyo the the kuta kani. Ina alho vila, ina pim keu, mthapu chite keu, akim kuke, alo na ikimi apüsü, ipele hi khale peno. Alo vila masane, Atsa lono, aje lono, akümsü lono. Pipini pa lo shipini keu Aghungu Kimthe thopa kai, sake ghono. Akhoto kene, küpülümi khüla, sümna khütü kambe, Aghungu Kimthe amchi kambe, khütü thoshange. Sümqo kije pipini khanam kana, Aghungu Kimthe tha gha keu atsa lono, aje lono, khüla. Tighenguno ningu deshi lo ningu khüla ki polo, kümsü pupüzü, Aghungu Kimthe thapa mala, ipi ningu alo kule kuma sane. Corinthian akiniu, ake 6, ajo 2 la ishi, Christian shani. Corinthian akiniu. Corinthian akiniu, ake 6, ajo 2 la. Kughengu Alhou no ishi pike, ina khivila kepu ghulo kilo, niye, nongu süsa intsike. Khakulu putsala lo, ina nongu kuphuke, julo, Alhou khivukeu, ikhilumikeu, ghulo kiye ike, khakulu putsala ye, ite hino ke. Thoghu ke aghen jem jam. Kuma khakulu putsala ye, ite vano, atkizma atini. Ampeu Jisü no pike, Aghungu Kimthe ikhillo. Alhou tsa no pike, eno Ampeu Jisü no pike, ipu no Aghungu Kimthe nongu tsüpu nani, eno kukishima qo kümtsü nongu shika nani ke. Tighenguno küpülümiqo, ningu Aghungu Kimthe pükhalu no lo. Aghungu Kimthe ningu shinu no lo. Eno Aghungu Kimthe ilo lo ani. Ipi ningu tutana, ithulu makesa. Aghungu Kimthe ilo lo ani, ni kibo lo ani, ni kuho lo ani. Ipi mtsumshe ithulu makele. Ningu zükutungu ithulu mama chikutu akele ye. Aghungu no ithulu banana. Ningu tsüghamhe. Aghungu Kimthe, ne ningu gholo. Nino lo ani, ningu tsüghamhe keu pulu masani. Tsüghamhe keu masani. Ikuhomqo. Ningu. Othupi. Ti. Aghungu tsa. Akukushu ajikipi, shukhumghai khemghai anamu. Ampeu, kimiye khiu no ithulu no khükulupukia. Yona Ampeu nono o akümza pukuthoküzü küpüghü kümla pephena. Aghungu akimtheu shipüzü, alu ithumla no, nlolo ngopüzü. Ayeghi khaipu zhou ayekipeu shi, nlolo nsakipeu shi, nikchekipeu shipüzü. Ayeghi zümlhü kümka, axine na ayepe akeu yeghi khaipu lo, küpülümbü lono khüla chepe keu pu, oshikimthe. Aba Alhou, Anu Jisü Khristo, aghungu akimtheu, kütüta kumoke, lakhi ke. Apu matho, Anu matho, aghungu akimtheu matho shipüzü, achekeu thumpi. Kükha pesa keu lakhi kumoke, Ampeu nino okulachi. Ishi, okheu, New Reverend Doctor Z K Rochil, akhewa kishiu vecheo sina. Aghungu kimthe ye, khiu kena. Alhou Ampi, Alhou no, pa Ampi atho shipüzü, timi no pa kechulu ghi khümla keu pa ye, aghungu akimtheu shipüzü. Alhou atho, Alhou Ampi, pulhoküsü, Ampeu tipau huno, timi gholo aghungu shipüzü, ilo timi lolo mono, timi sasü kha chekeu. Kishi, wovekeu lono, ishi kutolo, eno ighinikeu, o tsalo donglo kea tsa ini bo kishe kha bo kutolo, no ye aghungu akimtheu shipüzü küpülümi gholo, küpülümi lolo, ana, sasü, ayeghi kola chekeu ko, o tsalo pesü, imhula piva ke, oshi. Wa Ampeu ningu ye o küpülümi shi anamu, pejoi, o jelo külüpü külüpüzü tipadono, bo mosheghi, kha chekeu küpülümi ghoke. Kemo uchu yesüna, o vehu lo, atsütsü vehu, ayeghi vehu, tomo kuthoküzü, ishika pepani, koi koko, naki vishi thiro no pulul kilo, nila tomo anke. Mthana pula keu ye, ithena pulul keu pave. Mthana inkha keu ye, ithena ikhul keu pave. Mthana kha keu ye, ithena khul keu pave keu. Ampeu Jisü, akhi hipau lo, o ghemqo lo, o kilo kulupüzü, o kuphula kushire, aghungu kimthe vehu lo, kütsü pesüsü hune utuane. Ishi amsü, ishi achuku kivi, khuthu lono, ningu no chuku sholu, ilhulu ke toi tare, Ampeu, ningu kulo ipa kutu julo, o ghemqo toi tha tsütsü tare, kutho kithe, kutho kithe ke, o tsa kha lono, ni küpülü khüla, alo ko ni, alo kya khite ke küpülü kümgha tsüpeniu, alo ki bisha mu kimthe ye khiu kele ko li kha lo tsü, ningu hela ne kha tsü pe ke. O ngwa kimthe lo ningu kütsü lo lo ana, ni khe kuto lo tsü, ningu sa pü tsü, ni sa phe tsü tsü tare, i ghe yu to kha ni alo ki bishi che lo tsü hina. O hu tsü, o la lu pe ke. Ampeu ki kime ku ki ningu khe kha tsü pe ne. Jisü ni kha ku jo lo na ku ju le kwa ni. Amen.